Chakula. Musaza. Karibu bofe bofe. Karibu dufungure, twari tugiye ku meza. Mwagira mujye. Chéri, zana ibiyiko biri he? Nyarukana ivyo biyiko she. Nyarukana ivyo biyiko. Urabona ko musaza yajawe. Yo, musaza, ije bigeze, yo yageze aho. Yageze aho. Aha, turashize none. Yageze aho. Muri kigongo bofe. Chéri, gwe vyo gufungura none. Bofe wagira uhagarare. Ubwo ntiwari urwaye ingwara yo guhusha mu kanwa? Aha, turashize none. Bofe. Aha, turashize none. Sister, guteka neza. Ari bwapfe. Tegura gahoro uko. Hariyo musigare amahoro. Bye, sister. Yewe basha, jewe naragowe. Ngira umugore arya cane. Shenge hano umubofe arya nk'isiha. Jewe kweri naragowe kweri. Va mugabo, ntumenyere ko jewe ndakumera nabi. Bofe. Aha, turashize none. Mwishwa wanje, nije uriko urabwira uko. Urazi ko nokunurira kwa nyoko wawe ukazogaruka woroshe. Wewe urazi ico umugabo gisigura? Urazi ico umushinga nayo gisigura? Nyamara urazi ko ari wowe wanzanye rero. Aha nogusubiza kwa nyoko wawe ukazogaruka woroshe. Kandi ndabona wataye indero. Umwanya n'umwanya wewe nzokureke, nzokurobora. Aha, turashize none. Anga ni sawa. Nta sawa sha, vyoba ni sawa gute nisonze? Urazi nzara aho nyene fise. Gira uhenuke kwe. Noneho usonza gute kandi mbona ugangutse? Sha, inzara mfise isumbiyayo ho nyene aha ndose n'udukate duhunguruka, shimira Imana. Mama we. Asha, ndombore ku manegeka kwe. Nawe ucuza unyanikira amenyo nk'intete z'ibigori ngaho aho sha, nogira ndazihungure ku nzara nifitiye. Ntuntuke, ndabizi inzara ivugisha menshi. Iyo niyo iriko irakwayagutsa. Ahubwo yaba ari uwundi wari kumfasha ukandondera hasi nkaho dusangira nyambi iwacu. Ndagufasha iki? Nkuriraho. Uyafasha fe, ntuzikure umugenzi aha honyene. Umuceri ugaze kuri 4, nkuriraho. Aha honyene. Ndagufasha iki? Aha honyene nari maze iminsi ngenda myara gutora imikate abantu bataha. Mbiri zaranga ndakwibira akabanga. Jewe honyene njya kwa sister. Niyo mbinda umuceri. None urya Saa wumva sita. ufashije iki? Umviriza, saa sita minsi yose bateka umuceri. Uko uranyo? Ewana, mwijoro naho ca njya kubinda. Nkasanga umugabo wiwe yavuvye kujya kwimvubu, ndamubwira ati: "Ah, nkabatera inkuru, nkabatera inkuru, nkabatera inkuru, nkabatera inkuru." Hajya rero zabanembereye, zabanembereye, zabashitse, nca nangwa kubabwira ati: "Umviriza, je nditahiye rero, ndatashe mwe sister, we siga." Ukaza wumva umugabo wiwe ngo uragiye tutariye, nanjye ca ninga igisosi ahubwo reka. Oya mpungura aba rega nayo maze iminsi ngena no gufata ibikere n'inyoni, oya mfasha. Ibikera n'inyoni, aho wowe uri umukongomani. Oya mfasha. Nta murundi ntugende agivyo n'ukuri. Wowe baye imbere. Oya ntugende n'ukuri, mfasha. Umviriza rero basi, ndagufasha. Ntiwumva rega akaryoha ipasi. Umviriza, dufashanye. Genda. Turashize none. Nakaramasaha urabona ko yarageze. Ndazona ubu ko ari saa 6. Urabona ubu umuceri urahiye kwa sister, ubu urahiye fresh. Tugende, condition ndaguha. Ndazumva. Uncyure. Cyo conyene? Ico conyene. Kureka kugucura. Wigengesere, ahubwo usabe ifurusheti cyangwa urushinge, urishe urushinge. Oya cyo. Naho ibindi byo kuvuga ngo urancura. Oya sinogucura, umfashije nkuko rega munga ibikere birahagama, reka. Abana bo mu Giswahili turazina. Mfasha n'ukuri. Twe twigiye. Oya mfasha rega fresh. Ntugire inoma, umuceri kwa sister urahiye. Yaha, turashize none. Jewe uragiye uza ukabirya mu kabati urye, kandi afise ibibazo aza kuza kumugurira. None ugiye ine n'amaguru usabe lifiti, namenyeye usaba ubu lifiti, urazi yuko lifiti zitera inda winde wa motari nawe abatakisibure bamaha gutobanga aza kuzunukira. Asha kudahuda ndazi kugira akazi ko saa 6 ndabona zirageze. Yaha, Yemwe uno munsi ndakaregera kweri marakitora ikosa. Turashize none. Kaze nyine ndakaregera. Hashi uno munsi ndakaregera kweri, yemwe kama kaza kapanuye ndaga kaje kurya ngaha, yemwe uno munsi karitora ikosa ko ndabona saa 6 zirageze sha, kaze ndakwereke. Nanjye ndateranira ku gafilime ndamurindira aze. Uwo muhumuro wewe, gabanya umuhonyo kwa sister birahiye. Ubuntu usanga hino hanze. Nakubwiye gikuru nuko utaza kuncura, ugabanya umuhonyo ndetse tangura. Oya umuhonyo na asha. Karibu. Yari wowe bofe. Byateye winjira none kandi ari muhira. Oya, aho ugiye hose ubanza gupiga hodi, wari washize no ku meza. Yena nabiteguriye kweri. Sisa yari yambwiye ngo shenda kugaburira ushitsi. Aranyitayeho basi. Rindira ntabiyiko bihari. Ingene abahigira ibiyiko. Turabyifitiye. Yaha, turashize none. Ari muje rero mwibaza ngo ni kwa Yoranda ngo vyanze bibi. Nimwisa ndababise mbere musigare murafyuragura ivyo vyiso. Nk'ibijumo vyatumwe mu maburu. Inkoro yanikiye. Ni muhuye agasema mu rugo. Abakuntu tumwe ndabimo. Nikasagasa kanywa mwishwanje. Hajya bofe najya nakubwira. Umviriza nakubwira. Ni kwanza ni hiyo na. Umviriza bofe najya nakubwira. Hajya aho umukecuru atoye uruhinda ahita mu ruganda. Wowe wabonye ntwaye mushikawe ucaye batakuzotora atakugiwanje. Mwe mama mpaye kwideni. Eh? Mbega ko mufise urudauda nk'ubu. Kura amaboko mu mpuzu dukore. Udakora no kurya cureka. No muri Bibiliya biranditse. Ndababwiye, umukuru nyene w'icyubahiro, umukuru w'igihugu cacu yama yasemera: nimukore, nimukore. Mukaguma mureze amaboko, mushize amaboko mu mifuko, mwikorera amaboko, murirwa murayera, munenga aho indya zihiye, muja gushera. Mbona mufise n'ibigugu. Mena amanyovu, rima, mena amanyovu, mugatura imigwazo, mutere ibitunguru mu myonga, muzoze guprepara imbere y'umukuru w'igihugu ati: era ibyo twimbuye. Ntimurabona niwundi munsi ntuzosohoka ngo uje kurya ngaha. N'umukobwa wanyu ntimamumpaye ideni, nabaye amahera kudahana imbwa bikwiza imisego. Urabona? Yaha, turashize none. Yaha, turashize none.